Kondisi ayam lemas ya bang bro, ayam ngorok, kepala udah tidak sanggup naik ke atas, sudah nunduk aja. Walaupun masih tampak lesu kan, pengobatan hari kedua, walaupun tampak lesu tapi ayam sudah bisa ngangkat kepala ya kan ya, sudah bisa ngangkat kepala bos. Nah, memang masih tampak lesu, mata masih nutup, tapi sudah ada perubahan dari dua hari sebelumnya. Nah, ini kondisi ayam yang kita karantina kemarin ya bang bos. Kita coba kasih makan ya. Kalau kemarin tak bisa ngangkat kepala hari pertama, hari kedua sudah bisa angkat kepala, ini hari ketiga udah bisa berdiri kawan ya. Kita coba kasih makan. Nah, sudah mau makan ya bang bos ya. Oh lahap bang bro, memang masih ngorok tapi sudah mau makan, sudah alhamdulillah nih ya. Kondisi masih ya belum fit 100% lah, tapi kayaknya sudah ada perubahan gitu. Sudah mau makan. Dedek yang video kan ayah. Ya udah. Ya udah ya. Pencet ya? Udah tuh. Nah, sebelumnya kita kerok dulu mas bro ya, keluarkan lendirnya, walaupun masih sembuh tetap pengobatan ya. Walaupun masih sembuh tetap pengobatan. Pegang aja kayak gitu terus dedek itu. Duduk aja lah, jongkok. Ayam aja. Apa lagi? Nah, ini obatnya bang bro ya, kita lolokan aja. Kalau tidak ada ininya, pakai aja takarannya pakai ujung sendok aja bang bro, pakai ujung sendok ini aja. Nah, kalau tidak tahu takaran semana, ujung sendok aja. Nah nampak bang bro ya, bawang putih dulu. Jadi malah nggak videoan aja. Kemudian ketumbar apa ya? Ketumbar lengkuas bang bro. Lengkuas kita masukkan aja, lolohkan aja, masukkan aja ke dalam mulutnya. Besar lah ya makannya udah gini-ginian lah. Sampai kena baju ada. Dibantu aja dengan jari masukkannya ya. Enggak lagi.
Insya Allah sembuh lah Bang Bro. Semoga lah sembuh ayam-ayamnya. Bagaimana ini kan ya? Bagi siapa ayam nih ya? Om Belo yang bagi. Ayam nih ya? Abang bagi ayam nih. Patah lagi nanti. Nah. Matikan. Oke. Nah ini kan, ini Bang Bos, ayam kita yang kemarin yang sakit, tadi udah kita keluarkan dari kandang karantina. Nah sekarang sudah lumayan sehat ya, makan sudah lahap. Kalau nafsu makan ayam sudah ada, berarti badannya sudah agak sembuh, sudah agak sehat, udah agak mendingan gitu kan. Mudah-mudahan bisa sembuh total, tapi tetap kalau untuk obat kalau bisa sih masih tetap dibagi ya, kayak kemarin bawang putih, lengkuas. Nah ini penampakan ayam yang kita karantina karena penyakit ngorok kemarin. Oke, sekian dulu video dari kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.